Nimbano oras yumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito laeng channel kayo, Iloco Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Nakita ka nun ni Damian, ti talunasan, iti kaunasan, Esmeralda. Kaslad na nagipaladaw, tana itugkik iti daga, ang nakita na. Amang ano ni Manong gabat mo't lang ti akin aramid, tatang. Ay, awan mo't sa bali na pagdamagak ko ma. Kagurgurak ni Manong gabat. Da nagkarasaka si Tideya pasen. Ni gabat lakit Ni Manong gabat ka di at talaga? Ngam ako'y asaan nagparang kada tayo? Saan tayo napakadaan ti dadateng na? Saan tayo anang nagtigaray iti kabalyo na? Dakas tagparparik na kanya. Duat imabalin nga ramidon na. Anya, tatang? Inrantan natisan ngagparang. Tapno si iman na tayo. Numakisin tayo ti kabalyero. Anya? Kasano na dumteng ti kabalyero? Oray na minsan. Saan ang nagparang kadata ti kabalyero? Isaganaan ta. Tidakas nga ramidon na kadata. Dito'y kalaang anak. Anya taramidan nyo? Dito'y kalaang hindak kitaan. Panagnakak no nigabat inadlaw ta nagkarasakas. Amang nuitan, amapadasan mitagrangat. Diyak kaya't nagpagkat kayo, tatang. So asyak lang. Saan? Amangan nuan niya ti aramidon na ka. No kasta nga rod, ag tinulong tayo langin. No sisimen na ta talaga. Kat makita na asaan ta ngagtrabaho. Delikado ta kan Senyorito Brandon ni pulong na. Iso asyak langan tagtignay. Nakadlaw sa nagtiyagama. Kulang ata nila kay Emiliano asaan ko nasiputan. Nakatunguraraw ti ulo na. Kabayatan ti panagarudok na iti panagturong na dito eh. Nagmayat na paltugan ti ulo na. Ang saan pa'y nga ita agundasak da ita alakay. Masako lang mapanagnikak. Nung nalimad ang makisinsinarap ti kabalyero kada Esmeralda kan lakay Emiliano. Sana mabali na makita na kunay talakay. Umakarak. At ay iwak pala idang agama. Anya talaga ti kaadam iti dayay apaset ti bili agapa. Saan kayo kadi amamati kanyak? Sapsapulan kayo. Anya kumati sa baling aramida kijay. Sa bagay, when matkinting agpaiso. Agam mapiitlaan. Apay nga da kapailaan dito'y bilya. Madamdama pa yung mapanak iti kaladaan ay pagdaldalusan da Esmeralda dan Ama Emiliano. Si Gudmat amasapa mapan ka ijay. Nagado damdamagan nyo. Inakman kit di itimplahan iti kape, nanabarang. Sige. Kaslaad da nalimot a kwarto iti aking baba pasat ti bilya. Amangan no at the basement ti bilya. Kat ijay tinalimod a dalan. Apay, nakarupangat ka. Anyat kaguram, Brandon. Napan ko din na magkadagiti gwardiya ti Villa no ayan ni Bruno mama. Sandakan o nasiputan no sa dino di nagturuan na. Anya dita agalad ni Bruno. Pumana wadyag pakpakada. Kasla iranrantan na timang suron mama. Ipakuyok ko kumakinig kabat ama pa ni kaladaan. Tapno makapagtinulong da amang kamag iti kabalyero no nagparang ijay. Apay nga binan ni Bruno laan. Mangipakuyog ka pa iti adado a tao. Sige, mama. Panawang kayo pa. Kasaritak ni kapat. No saan kumapimanaw ni Bruno adi nagpakada.
Dua kayo ang mapan iti kalagdaan. Kasilatan tala, madam. Uray ta aduda ngagbambantay iti bilya. Mangayab ka iti 5 akadwam. Senyorito, anya nga no kasto iti aramidan tayo. Umuna aklat ta ni Jay. Sumarunudan to kanyak kalpasan ti may nga oras. Angam, sandang agpadlaw. Napintas day ta asing-asing mo. Ore da Esmeralda ken ama Emiliano. Masapol asanda makadlaw. Sige. Kasta tala, madam. Sikapan tayo ti kabalyero kadagijay nga gama. Iti da iti agundaw ay. Masapol ang makamagyon ti kabalyero. Ket may ipaayanan iti hostisya ti panakatay day di baba. Isagdan mo pa'y laglay tanak. Tas tao na yan nga nang mo. Nadaripas-pas ka ni Tilingat. Makainumak pa'y kid din, tatang. Mawawak lang na yan. Nagdagaang mat ngamin. Nalawa dahil tinagabyon mo. Napartak kang agtrabaho. Napigsa. Uray babae ka. Ken ubing kapay. Kanayon lang ay ibagati kasta kanyak, tatang. Saan aga po ta babayak lang. Nakapoy yun na nakapsuta. Ay. Nagbalinak anatibkar. Ken natangken dagiti mas-masil ko. Natibkar dagiti takyag ko, tatang. Kasama na gurgurong ko. Talaga trabahador akon. Rumbang lang, anak. Nukas pangarigan tamatayak. Ha? Si Kanto ti mangituloy. Tatang, saan niyo kumasang kaibagati kasta? Un kayam. Nabayag kayo mat anak kasubli dito eh. Nakadayo pa'y. Nakadano na kiti kaunasan. Ngamsaan ko ang nakita ni Gabat. Kasta? Anyang haruday dyan nadlaw tayo akarasakas? Kapay nga aging gaita. Awan pa'y ni Manong Gabat. Ni Gabat lakid di dayjay. Ang mga nunadlaw na kat daras ngay makar iti naglemengan. Itang man pa'y nga aramidan na ti kastoy kada tayo. Agat atap da ang makikumkumplot tayo iti kabalyero. Wano? Tinga ta kabalyero day dyan nadlaw tayo, tatang? Diyak lang mo, anak ko. Nga magdwatwaak. No kayat na ti makipagkita ka data. Saan nga iti daytoy a lugar taam muna ang napaggan. Oh! Oh! Tiyak lakit ti agbidtot. Ti kabalyo ni Bruno dayta. Anya ti aramidan na ditoy. Oh. Dakas nagparparik na kanyak. Isulakit di, ti mo na nga imay ditoy. Tad naman ang dakas apang panggapan na. Amukon na niya ti aramidak. Nakpailaan kita ang Esmeralda kan ama Emiliano. Sa anak nga agpakita kadakwada. Nuawan ni Bruno amang banbantay kadakwada. Sa pulak no sa dino ti ayan ni Bruno. Saan ko nga ipalubos ang masikapan nak? Isaganam ni si Maron andam. Kadwaan na kamapanay di kaunasan. Kahit ko makita dagiti muna anay mula nga unas. Senyoritaw, ti sartinyaw. Napuudot ang ti panawon kat nalakakayon amawaw. Nagyamanak na nabarang? Papanan nyo ka di ita, senyoritaw. Iji kaunasan. Kan amangan mapanak to pa Rancho. Nabayagan, nayak na panijay. Nagpakada kayo kadimit-laan kini senyora? Sana masapol ngagpakada keng kuana. Oh, anya nga minti nangasit kanyo kanyak. Ay, Dan sa kursun na dayo kadagiti gwardiya di Tibilya. ni senyorita. Awanin kanyak da ita. Bakit ako? Sige, agsubliak man lang ni Tibilya. Banda kidyang kaunay barang
Wano, kaya't mo ti sumuro ti jay kaunasan, ha? Anya ko mamat ti Aramida kijay, senyora. Nakar-arte ka nga, Ben. Apay, anya trabaho maya jay lugar yo. Makiraap kan makigapas, senyora. Narigat ti kapudutan sa klat ngagtudo. Nabayagan nagsakitak ide. Basit lang nga bidot mo barang. Mapapanaw kan dito'y vilya. Saan ka di, senyora? Narigat ti agkatulong. Sana bali, talibre mo ti panangan kaw. Ha? Dahil tala panangan mo't panunot. Panawanak malangan. Awagak ni Hepe Escobar. Tikot kinalaing namot nga glamang dahil kriminal. Dahil dyan ni Bruno. Dito'y lagayam tinaglamangan na. Mayat ti panagpayubyub na. Anya nga tati aramidan na dito'y. Sisiman na nga ta dala ka Emiliano. Subugak man amang tikaw kan ko na. Mang parnuayak itri PS sa glimanga kadagos. Itan. Sino ka? Kasta unay apa nagtalangkyaw na. Mabutang sakit ti. Salikaw kawag iti ayan na. An nadaklaan ti padak ko. Ket inton dandani akon makadanon iti ayan na. Ti kawag. Apayasan kang nagsilimag. Si Kakalit ti Kabalyero. Saan nakasampung ti bala ti pantunto? Loko. No kaya't kaapatayan. Nakawaywayaak. Nung si Kati Kabalyero, saan kan ang makalikpipay? Daytoy abingkol. Ti pangtikaw ko kankwana. Ipalapal ko iti nagkapag. Ngam, ti sanang amo. Asidega kon iti likodan na. Itan. Matay ka! Nagpaputok ni Bruno. Nakigtot dalakit di da Esmeralda kan ama Emiliano. Tatang, ada ka ng bungi, Jay. Asidig lang dito eh. Esmeralda, agkalma ka lang. Saan ka may padlaw dyan yaman apa nagbutang mo? Nakulit man nanti ka ng buong. Kas lamay may silang tagpapaputo ka na. Sino ka na di Jay? Amang ano kaya't natalaan abot-bot kan? Kasano na may ramraman ta, tatang? Aglingid ka anay baga. Paliiwan ta dagiti sumarno ang mapasama. Agsaysayang ka lang iti bala, Bruno. At sino ay ati palpaltugam? Sikat yan dahil tilikunak. Kan, apa yan nakapaturong ti paltog mo kanya? Saan mo gayam ang masiputan ti kabusor mo? Kunak man nun nasiglat ka. Kat, patayin nak. Manglilipot ka. Adaman damagak, Bruno. Anya ti kaddam ditoy. Kat anya ti panggap mo. Imanaw ka ijibilya asan ka nagpakada. Kat dito'y gayam ti mayam. Amom no apay. Kaya't ko asyak ti makakamag iti Kabalyero. Tapnoan niya, Bruno. May subli ti panagtalak ni Senyorito Brandon ken ka. Dahil ti kaya't dama pasamak. May paay ti ustisya iti papatay dahil di Don Sabiliano. Awan bibiyang mo iti dahil ta. Tanay gabgabat ka lang iti Hacienda Margarita. Dinadaal mo ti planok. Nakibiyang ka. Nagmaladawak nga imay ditoy. Tapno masimak kumada Esmeralda kan ama Emiliano. Numakipagkita iti Kabalyero. Di ka katunto. Agpada tayo ti pampanunutan. Basol mo no apay ang nagpaputo ka. Umay kan. Masapol nga agparang takada Esmeralda kan ama Emiliano. Anong gabat? Manong Bruno?
Ada kayo gayaman. Apay, asan mi anadlaw ti sasangpet yo. Itay kayo kadipay. Da kayo kadi tinagpaputok. Anya di panggapyo. But nged da kami, windo kayat da kami alib aten na patayan. Nakarit ka una yalakay. Nakadalon ka di dito, iti bala ti paltog. Rudyak makatapal, patayin ka lakay. Talaga adakas ka manong Bruno. Sige, anya pa lang ang tirurayan. Paltugan na kaming kinitatang ko. May saka pa, Esmeralda. Ha? Babae ka lang, kaslad na ka ba alam? Agtalna ka, Bruno. Isakit mo na ito yung agama. No agipulong ka ni Senyorito Brandon. Dakas ka. Wano kursunada mo kadimat ni Esmeralda? Pumanaw ka langan ditoy. Siya kung timakam mo iti daytoy. Ada akong dito agaluwad kayo ano. Lumapanak na kami makikadkadwa kayo ti kabalyero. Kung siya kung timakam mo. Siya ti Pangulo yo. Masapul atong palanak, Bruno. Dang ganda gitu agama ti panang papain mo kanya. Sika agabat. Agbin na tayo kayo, paikit din. Sikan tupay ti patayak lakay Emiliano. Payat mo. Tong palanak, Bruno. Umadayo kan ditoy. Na nagsipot ka na imbag. Taamangan nolib atan na tati kabalyero. Da kayo nga agama. Balagan kayo. Saan kayo nga agtignay itidyak magustuhan? Lalawan tinamulaan, Jonas. Dagdakkelan dagiti daduma. No may buston dagiti unas. Sumardeng ti panagkiling. Sumaruno ti panakaasikaso dagiti naimulan. Mabalinton at tumulong dagiti daduma at trabahador. Iti panakadalos ti kalidaan. Nga masapol ko makamagan ti kabalyero na sino man na dyan. Timteng da mo mang. Kadwa na ni Barang. Di dyan. Tulungan na ni Mamang adumsa. Anya nga tatimayan da ditoy. Apa yan nagkarway da? Kasaritak manida. Imbabay nakitin na ito agabat na dangdanggan da Esmeralda kan lakay Emiliano. Pagparparangin na asaluyak kan babaw ng naklatan. Nasikapan na kitay. Napartak na gunggunay. Diyak nadlaw nga dagayam itilikurak. Ulitat, Esmeralda, lakay Emiliano. No ito doyo ti paglumlumangan ti kabalyero. Ada gungunayo kada Senyorito Brandon kan Doña Margarita. Saan mi pa yan naasitikan da kabalyero manong gabat? Madaksan kayo kini Senyorito Brandon. Nagulbot kayo. Sa maduktalan min tumat lang tipod no. Awan ti amumi. Awan ti maamuan nyo kada kami may panggapit ti kabalyero. Kanya nga tanong ni atak da ita agabat. No mapatay ko isang wanan da Esmeralda kan lakay Emiliano. Mapabot ngan dalakit di. Iraman ko pa yung napatayin da ita lakay. Kan ilamang ko ni Esmeralda. Sa dino tayan mo. Umay ka man ditoy, Bruno. Nakapimpintas ko man nagundaway. Ammo ka mang mangagnak, Bruno. Umasidag ka, kunak. Kanya nga tatibaga na kanyak. Ibilin na nga ta, apatayoy ko na iti agama. Apay gabat, ibilin mo ka di, apatayoy ko na iti agama. Anya? Ang payapatayin na kami, anyat basol mi kada kayo. Bruno, saan ka nga agbalin amaag? No patayon tayo. Kasano pa'y amakumag tayo ti kabalyero? Anya na kanyay. Lada na pagti kabalyo, tadayo. Anya, di kahit asawon na ito. Delikado na ti gabat. Ang mga tulisan na kitan. No muna, tawa na itugot ko nga umundas sa bala. Makigasang-gasat ta, Bruno. Masapol ang makumagtan ti kabalyero. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo.
Ngem sakbay nga ituloy tayo, imo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta ang mga may panggapkeng kan iti sumarunungayin kami patangatang. Kas nangagam Bruno. Sapsapulan na ka ni Senyorito Brandon. Uray, dadandag ito'y kakadwak. Agsubli ka ni Jay Bilya. Anya, Saan ka na sumupyat? Kabaalan min da ito'y. kasatong ti planok. Oh, apay nga saan ka pa'y nga aggunay? Amom no kasano ti kinaranggas ni Senyorito Brandon. No saan amatong pati pagayatan na. Oy, da kayo nga gama. Apay nga gumulmuling kayo dito. Agtrabaho kayo. Agtrabaho kami, Bruno. Kawanan pa'y nalakay, sumungbat pa'y lang. Patayin ka man langan. Saan ka nga agbalin ang natuso, Bruno? Nakakaw mo ti paltog ko. Isublim dito. Laglag ipam. Tao ka lang. Noan niya tibilin ko. Masapol atong palam. Anya ti kayat asawan da ito'y tatang. Nagato ti pasurot ni Senyorito Brandon amang bambantay kada tayo. At tapon da, agakumblot tayo dagiti tulisan. Bilin lakid din ni Senyorito Brandon. Agpagkat tayong samat ng tatang. Agtrabaho talata. Saan mo ngay padlaw ti panagbuteng mo? Ngam agsipot ka na yung bag. Masapol na nakasagana tayo dyan yaman ang mapasamak anak. Imbagkit ti tapimanaw ni Manong Bruno. No saan alinapda ni Manong Gabat. Amang ano pinaltugan na takuman. Nakasagana kita, Esmeralda. Makigasang gasatak. Sa nabalin ngagbalina ka kriminal. Ano panda kay tulakit ti? Ha, saan nakapakamaga si bibiyag? Aglamagak. Agalukoya kadagitipada tayo at trabahador. Tapnulabanan tayo da Senyorito Brandon. Marwam kalaunay na pumanaw nga san ngagpakada. Sino ka dito, Bilya? Ha? Senyorito, kaya't ko kumatulungan ni Gabat amang kumag iti kabalyero. Ngam san ka nagpakada kanyak? Mawatam! Pagimbagan ti asyenda ti Aramida. Sumumpat ka bilang? Loko! Si! Nusang ka pa lang nga pumanaw iti siyang patayin kan! Sige, senyorito. Lupaltugan na. Kaunaan na kayo Awan matnat kasi iskakon. Makigasang gas at taon. Tonta! Kasangsangpet lang ni Bruno. Papanan na pailaan. Binaon ni Senyorito ang mapanagbantay iti kaunasan, Senyora. Pimadaw! Ajak man la nakasarita. Naggapuan na kano itay. Naggapo kano iti kalidaan, Senyora. Tulungan na kumakano ni Gabat amang kemeg iti kabalyero. Kat! Saan da kano anauray ti kabalyero? Ang nagpakita kada Esmeralda kinla kay Emiliano. Kat itay dimteng kano dagiti binaon ni Senyorito Brandon. Nagawitan, ta kayat kano akasarita ni Senyorito Brandon no apay apim manaw adi nagpakada. Tumustoso da dya Bruno Nakitak ti panangdanog ni Senyorito Brandon kenkwana, Senyora. Pinaturungan na pa iti paltaw. Di na pala pinatay tagunggunana. Tunto ka ba lang? Senyora, apay at tinungpadak. Kasano di katumpan? Kaya't mo na yun nakpain. Kaya't mo ta idumudum ka dito si Minto. Diyak kaya't ti mamulmulagatan ha. Panawanak nito yan. Sige, Senyora. Anyaman ka ni Senyora. Napamulagat aklaan itikintod ko. Tinaguran akit. Tinungpanak batag. Agasam. Tauray pinaltugan ko malatan ni Senyorito Brandon ni Bruno. Kaslapyep pangyar-arigan da tibiyag dagiti tao da. Ay, nadangkop na launay. Nasakit tinakam ko iti panangdanog ni Senyorito Brandon kanya. Kinagura na ti papanaw ko ajak nagpakada.
kan ti panagkalimtigak. Plano nga unaan ko manigabat namang kamag iti kabalyero. Dahil agabat ti pasalsali. Isa mapatay ko na dyan. Mapanak iti kaunasan kasimpilin ni senyorito. Nga mapagbiitak lang. Agsubliak to iti kalidaan. Nasapula siya ti makakamag iti kabalyero. Kan liputak na di agabat. Masapula mapatay ko. Tapno siya tumanan ti pangulo na iti pasurot ni senyorito Brandon. No mapasamak na ita. Alukuyag ida amang laban kadagita gina. Amok nga danalima da basement ti Villa. Kat ijay to ti pangipupukak kada Doña Margarita kan senyorito Brandon. Parigatag kan bisinak ida aginggat matay da. Sakton ni Don Bruno. Apay alumablabaga dagiti matam na nabarang. Ay, Namermeran ka no nagsangsangit ka. luaak senyorito, gapu iti panangtong pa ni senyora kanyak.Adaman nga tan basol mo. Anya gayan timbaga ni Bruno itay bilin ko kada kayo. At dumanon kada bursyo ngagbantay iti kaunasan. Sana nagsasaw, senyorito, nagtungod laang. Nasakit nga tatinagam na iti panangkabil ko manangking kuana. No saan la nagpakpakakasi, paltugak kumangkait. Ada ka di ibilin nyo kanyak, senyorito. Awan, daya lang ti damagak. Agsubli akmet lang arod iti bilya. Ta amang ano ada pangibaunan ni Doña Margarita kanyak. Amang ano tungpaan nagtumanan no jak agtungpal adago. Basol mo lang. Kat, nasakit ka di tinakam mo? Saan, senyorito? Sige, mapanggan. Delikado akman na ipulong na kini senyora. Apay nga nasitgan nakmanong gabat. Agunget ka kadi, no apay ang nagtugawak tapno ginanaak. Nabanog ka ka din, Esmeralda. Madama pa ilati pa naggabyon ni Ama Emiliano. Tatang, isardin nyo daytan, maliman, intong dikat manan. Siyak ti rumbang amang ibilin, nurumbang agsardang kayo ni Esmeralda. Tao kami manong gabat. Saan kami anuang kintatang ko? Esmeralda. Apay akitaan nakitikas sa. Banlaagan ka ha. Di nakgamden nga arakupan manan tamakitam. Tangiwat mo. Amang ano mangagda ka dagiti kakadwak. At ipulong dakin ni Senyorito Brandon. Mabutan ka nga mga nudosahan na ka ni senyorito? Nukas pangarigan maamuan na dayta. Sakbay ang mapataynak. Aglibasak apumanaw dito yung pilya. Ngumasapol nga ikuyog ka. Ha! Di nakbutbutgan. Patayin nakpay nga muna. Ho! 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 Anak, apay pinagsarding mo ti kabalyom. Amangan no makamatan datadagabat. Si marunuda matlaan ka na tayo. Atang, Anya ti kahit asawan di naunag pa nagsinaay mo, anak. masya anak launay kada kayon. Nalawa pa ti kaladaan agaikan tayo. Nganya launay ti ikarkarayo kada senyorito Brandon kan Doña Margarita. Kaya da kadusaan. Tapno mapilitan nak amang ipudno iti may panggap iti kabalyero. Anya ko mati amo tayo ti dayta. San tayo matana as asitgan? Ure anya pa iti pa nagpalawak tayo. Ure kasano pa iti ramidan tayo. Apay asaan da mamati? Esmeralda, dagayayan. Di mapantan na lang. Gandanin makamatog dagiti nakakabalyo. Indalawan lakit ni Nigaba dina.
Na ito yung tikapintasan na gundaway. Matay ka itang gabat. Kat matong paltumot ng tinabayagan na planok. Sagarak ti palto ko. Sirigak ang naimbag ni gabat. Sigurado kamatayan. Kalpasan na. Kamakamag da Esmeralda ken Ama Emiliano. Kukwa ka itan Esmeralda. Oh! Tatang, kumpit kayo na yung pagkanyak. Ang mga namatnag kayo. Kanya nga tati kayo tasawan da gaya kanal buong anak. Tsak amo, tatang. Sumarsaro no itay kada tayo damanong gabat kan dagiti pasurot na. Gumawan damatan. Saan nga taan naranaan da? Ti kabalyero. Mapalinakas ta. Ngams, awan mo tanti kanal buong. Intay yung tatang. Sumit ngatan. Matanagan lakit ditan ni nanang. Ti maod ba ikit din nervyos ni nanang mo? Ay, matiliwak no ko anak ka mo lang. Wan, intay yung tatang. Dagiti imbaunsa ni Senyorito Brandon ni Jay kalandaan dagiti dimtang anak kakabalyo. Kasangsangpet matla ang daborsyo. Ti pakas da awa. Saan da kinakuyog ni Bruno asimmangpan? Ay, impakat naman nga tanti kinatuso na. Saan lata nga agnakam puray kasano ti panakamansuna? Apay, asan yung akad ni Kabat? Ha? Paraw kami ti kaladaan, senyorito. Uray na kano ti kabalyero. Kabalyero ka na. Kat apay ngagmay siya. Uray talulaan ko man, ikadwa na. Senyorito, adarang agniya kanalbuong itay. Anya? Mga no ti kabalyero na yay. Dembag, kawan tinapaltugan ka na kayo. Kasla, saan ka na kami ti puntirya na, senyorito? Tinawar mo diyag lawlaw. Awan mo tinakita mo yata, Che, nagsubli kayo. Nabatay nyo ni Kabat. Sabi senyorito. Mga ala kayo, di pagsilaw yun. Plano ko mati makisiniblo kiti kabalyero, senyorito. Adda ngamin nadlaw ko amang sisim kada kami. Apay nga awan na bati akadwam. Kasla makabaal ka matlaw na yun. Nasubram sa tagtalag kiti bagim. Napanunot ko nasaysayat ngagmay saak, senyorito. Ngam, nakangag kano dagiti kakadwa, miti kanal buong. Saan ko nga intaltalak tinangag ko akanal buong? Tamangan ko nakno binutbutang laang dagiti kakadwak. Da Esmeralda kan Ama Emiliano. Wenno ni Bruno, senyorito. Gayam. Awan pa ni Bruno. Kanapay ko maabot-but ngan na dagiti agama. Jak amo na niya tagtartaray iti utak na dahi a Bruno, senyorito. Pinanggap na kit din apaltugan ida. Anya? Sinalbag. Sumangpet tulang takakaasi man ang kanya. Pasensya kayo iti panakasingat ti panagsarita yung kinigabat, senyorito. Papaayaban na kayo ni senyora. Mangrabi itayo kanaon. Madamdaman ton. Agsarsalita kami pailang kinigabat. Saan na ngamin akayat ti agmaymay sa amangan, senyorito? Wen, babitlangan ditoy. Sumarunoak. Sige, mabangkat. Nasakit yung ulog. Ganti si Bubu kalabagay ka. Ayan ko. Napungurag iti ima kung sakak. Konektado ti tali iti kabalyo. Kaya tasa ko na ito. Nay parang guyo na. Sana mabalin na ito. Oy, rukatan nagtagduelo ta. Ikan lagi tipata sa laban. Agduelo ta! Bigat barang. Anyat mapaspasama ka? Anyat mapaspasamak dita ba ba? Jak man amo, senyora. May isa ka ba atonta? Di ba amot mapaspasamak dito, Villa? Ayan ni Brandon. Bimabait ay, senyora. Nanggag ko itay akasarsarita na ni Gabat. Umaribusuda mo tan. Inka kitaan. Dumamdag ka di tatawa. Ay, uuwan, senyora.
Kas nangagyo abilin ni Senyorito Brandon, nanabarang. Saan asim mangpet ni Bruno idirabi? Ne, apay nga ta? Iso asapulan tayo. Amang ano naranaan na ti kabalyero, kat pinataynan. Oray ti bangkaylan ni Bruno ti makita tayo. Uray aklaan nagkintayag. Anya tinapasamag ni Bruno. Ang anya tapos pasama. Ay, Sumakay kayo ang kadagiti kabalyo yo. Rabi ilaw na yan. Sige, mabantayon. Narangan niya't mapaspasama ko na ka. senyora, saan daan napasangpot ni Bruno? Napansin na apul dagabat. Anya ti kinunam. Amangan no pimanawan, takas na awan sirbinan dito asyenda. Hindi, tati saan ko nga mo, senyora? Ayan ni Brandon. Kasla saan ko anadlaw? Amangan no, jak lang nadlaw, senyora. Di kakat mo lang tonta. Nunyak makapagtipil tong paan ka manan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kung maipalubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Agsipot kayo na imbag kakadwa. Amangan kit din o pinatayan ti kabalyero ni Bruno. Kat paspasungadan na tayo. Narigatan. Numalibat tayo. Saan ang mabalin nga at damatay kada tayo? Saan tayo lang arudan ang masarakan ni Bruno? At dapay matay kada tayo. Nung saan ko maagapoy ti kinatoso ni Bruno? Saan ko mapasamak na iti kinkwana, mama? Anya ti kayat mo asawan ni Tidayta Brandon. Imbaon ko ni Bruno, adumanon kada borsyo ngagwanawan iti asyenda. Ngam na nga to kanupay lang ti init iti pimanaw. Sandaan na oray ang nagsubli. Saan ka diyan nagpakada-kadakuada? Saan ka no, mama? Pimanaw latan. Sa dino nga ro din tinapadanda? Naita, tiyak ka mo. Ha? No pinatay da ijaya kabalyero, anya pa'y timabalin tayo. Kahit ko amamuan niya talaga tinapasamak kinkwana. No makita dati bangkay na, agi karo dagiti trabahador kanya. Iti da ito'y alugar ti nakapasamakan ti kanalbong itay malam. Saan ka di, kakadwa? Dito'y ngarod ti sawaran tayo. Tamangan no dito'y apinatay ti kabalyero ni Bruno. Bingayan tayo ti grupo tayo. 5 lang ti sumpok iti kaunasan. 5 ti agwanawan iti aglawlaw. Kanda kayo alima. Saan kayo adumdum sa agkadag iti kabalyoyo? Agturong tayo iti dayjay apasat. Asino man dayjay a kabalyero, kakadwa. Masapol a makambag tayo. Agmay salaang. Saan tayo nga ipalubos nga atiwan na tayo? Ta sigurado adusaan na tayo ni Senyorito Brandon. Amangan no at dapay patayin na kada tayo. Agyaman na kiti da ito'y akape, nanabarang. Langam tinapuyatan ka apat. Ay, anya ka di nga oras itay nakasangpet kayo. Agtartarao ken dagiti manok itay nakangagak iti garaig iti kabalyo. Makaturo kak launay igen. Ay, banog kan puyat da ito'y nanabarang. Kahit ko kumapay ti maturog, aglawag matan. Nasarakan nyo kaday ni Bruno? Saan? Sinawar mi anay imbag ti nakapasamakan ti kanalbong idirabi. Awan na nabarang. Ay, kaasimot ni Bruno. Anya nga tan tinapasamak na. Amangan no pinatayan ti kabalyero. Saan mi nakita ti bangkay na? Gungguna na. Basol na matlaang. Tusong amin. Saan natin nung paltibilin ni Senyorito Brandon? Nanabarang! Ay, nakariing kayo gaya man, senyorito. Itimplaan kayo ka din, iti kapiyo. Madam naman doon. Panawan na kami pa ikan kapat.
At nanabatay kapag sarita mi. Sige, senyorito. Kumusta ti parang sapul yung kan Bruno idirabi ikabat? Ladingitak, senyorito. Saan miya nasarakan ni Bruno? Ituloy mi ti agsawar inton madamdama. Sana na si katagtignay. Binilin ko ni Tarok amang idaulo kadagtimang sapul kay ni Bruno. Agsagana ka. Mapantay ti kabalbalayan. Ita ka din, senyorito. Juan, isaganam ti paltog mo. No aggibaltang dagiti trabahador at damatay kadakwada. Apa yan nagbayag kayong masidag? Itay pay ngayong bagak ngayalan dakiti arak. Pasensya kayo lakuman, senyorito. Nakita na ngamin ni senyora anak kaigamak iti buti ti ara. Damo na ano siya ti aginom. Tinungpanak. Nusan kay kumatundasan na kayo at tinungpa? Senyorito. Ipalubos yukit din na tong panda kayo. Di ako maimbaga asyak tinagpaalay ti arak. Kumaano pinagsaunak pa ni Dunya Margarita. Saan kayo nagkalintigan pa Ala, panawan na kami kan gabat. Tada pagsalitaan mi. Sige, senyorito. Ibaon nyo lang ni gabat no adak kasapulan nyo kanya. Makapungtutak ni Esmeralda gabat. Kagurak ti addag saludsod. Addan to altaw na kanyak. Senyorito. Ngam santa na pagsaritaan da ita. Adamay singasing ko, senyorito. Malaksid kada borsyo amang sapsapol iti ayan ni Bruno no si bibiyag pay. Tumulong ak ang makipagsapol. Kat, kasanon de Esmeralda kun laka Emiliano? Kinasarita ko nida. Mangibaon naklangan iti sa bali amang bantay kadakwada. Ngam mapan kung tumatlang kita nida inton madamdama. Sige, sige. Makamon da borsyo amang subli itinapanan nyo idirabi. Angam, sa dino ti pang sapulam kini Bruno? Planok ti mapan itinaturod apasat ti Hacienda Margarita, senyorito. Kayat mo asawan. Agmay-may sakala ang gabat? Kabalak da ito senyorito. Mangitugot aklang iti umdas nga armas, ken bala. Ken agbalo na kitilutwak akanan. Adda siguro maanupak at tumatayab alutwak asidaan. Sikati makam mo. Sige, mabalin naklatan na panawan. Ituloy ko ti aginom. Masapol ang makadano na kiti katurturodan na pasat ti Hacienda. Malagip ko ti panagdanon mi kin ni Esmeralda. Idi sapsapulin mi ni Ama Emiliano. Idi pagaman tadanang paltog kanyak. Ti amo ni Esmeralda ket ti kabalyero. Ang dakkel ti atap ko ani Bruno dayjay. Jak lang amin mapanagnakan ka. Nagkasat ni Bruno no saan pa'y apinatay tinangkam magkinkwana. Naimbaglangan tasaanan ang masapol ti ado nga agbantay iti kaunasan. Ay, malagip ko manan ni Esmeralda. Agmauyong aklaunay iti kinapintas na. Ang kagurguran ag. Saan nga mo ni Senyorito Brandon? Analimot kami nga agkaribat. Maram, saan ka di ngayon bilin ko kan ka nga ayabam ni Gabat? Kayat mo, tibatong pamadan ha? Saan kun anak kamakampay, senyora? Kasta unay ti panang pataray na iti kabalyo na. Tapay na panandakano. Napan kano iti katurudan apasit ti Hacienda. Padasin na kano asapulan ni Bruno. Nagtignay lang arudan da borsyo anang sapol kin ni Bruno. Nakibiyang pailaan. Bay anda kumalatan. Di bay anda latta kuman anatayon ni Bruno.
Kaya't da kano akam maganti kabalyero. Ni Brandon nga ron ti kasaritak. Ang subli kay tayan na. Ibagam ko na ngay sardag ng taginom. Senyora, Kata niya palat mo lang lagam. Kaya't butas sulakik dagita nagdadak kulamatam. nagarudan ka sarita, senyora. Oh, sabag. Ang mga nusakti, pagbabarte ka ni Senyorito Brandon. Daita tinasimak. Nanggag ko kadagiti gwardya itirwagan. Mapugpukaw ka no ni Bruno. Anya ti kaya't da asawa ni ti mapukpukaw tatang. Esmeralda, agtrabaho talat na kabayatan ti panagsarita ta. Saan pa ngimay ni kabat? Nga mamangaan wada sa baling imbaw na. Kat sisiiman na ta. Isarot na gayang magpupungtot ni Senyorito Brandon na nangumong ka da tayo. Aglalo ta sinong batang bailaan. Agan andad ka, Esmeralda. Diya palubo sa pagkaramidan na kitidakas tatang. Kabailak asalak ni Bantibagik. Ngam anya nga talaga tinapasamak kan Manong Bruno. No sanda, ada pasang pet itinagpatnag. Amang ano na tayo kit din. Kat atapan da ati kabalyero tiya kinaramid. Kat atapan ni Senyorito Brandon nga lumlumang tayo ti kabalyero. Sana nakaskas daw na ita anak. Malaksid akayat nakadusaan ni Brandon. No apay ngayong baon nak nagtrabaho iti kalidaan. Kaya't dapay asiman. No nalimad ang makipagkita tayo iti kabalyero. Nagsaya at kumanupod no day tatatang. Esmeralda. Aglablabasan da Senyorito Brandon kanton niya Margarita. Panawanan tapno labanan tayo ida. Napigsa ti katulungan tayo. Dayjay a kabalyero ti katulungan tayo tatang. Magustuak. Dayta anak ko naman nak. Dayta ti kayat ko ang mapasama. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo. Imo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nabungbangan dagiti nagdango abulong dagiti kayo. Anayap lag iti tapang. Ura iti bakras ti turod. Malasin aman mano ti mesarom ditoy. Apasat tiasyen da Margarita. Nakaulimag itaglaw lang. Kasla siya lang ti tao. Wait lang. Anya nga tatik klase day di akayo. Asit ka man. Madamdama ka nun, akasarita na kayo ni Senyorito Brandon, senyora. Nabartik ka nun, maturog labi 8. Doon niya't nagparte ka na bigbigat. Kaslamat tan kini Bruno ano sumrok at bigbigatan na tayo ginumiti arak. Isungsong nakpay ay te, senyora. Isot pa katungtung pa. Naimbag no na tayo ni Bruno. Natay ka din talaga, senyora. Tsaka mo, panawan nakmanlangan dito'y. Ang mga nunyak makapagtipal batong baka. Sige, senyora. Inakon ituloy ti trabaho. Awagak man nito niya sileton niya. Tapno isot ti kasaritak. Mapadak tulaga di diya balayda. Nga mawagak pa'y o muna. Napariir a paglinungan iti sirok da ito'y akayo. Nuidag. Amangan na makaturugag. Ngamsan ang maturog tirantak dito'y. Naimbag, tanapanunot ko ti agbalon. Malagip ko na Esmeralda. Mas daaw dalakit ti. No apay nga awanak anang bantay kadakwada.
kalpasan ti panagkapok dito ay mapanak tumatlaran ni Ijay. Ang sakit ti ulo ka. Napapudpudot. Wino nakabarbara pa iti panaggrip na kiti pagkik. Uray na ka-aircon. Nanabarang! Nagbayakan! senyorita, umaya ka. Para kapil lang na pinaalaking ka, nagbayag ka. Pasensya kayo lakuman, senyorito. Nangisaganak pa iti ibulo nyo iti kapeyaw. Kapil na ti pinaalak! Nasakit yung ulo ka. Ni mo ma. Intun malang mo nakasalitak. Awan pa'y kit din ni senyorito. Napan iti balay da dunya silidon niya. Malagip ko gayam. Pasatyasin da ni Doña Silidonya, inakakitaan da kinila kay Emiliano ini. Senyorito. Inton sumangpot ni Kabat. Ibagam ken kwa na akait ko akasalita. Imbaon ko ni tatang iti kapuskon ang tilekta. Tapno uray aginana, san makita dagiti agpambantay kada kami apasaray itugaw na. Ay, nagtuog ti kastay pa ng dusan ni Senyorito Branton kada kami. Nagputot. Naranggas na talaga. Addan tumit na pagpatinggata. Malagip ko kaya. Kaya di may ni Manong Kapat. Ano ko matibibiyang ko kankwana? Kagurug-gurak. Nakadakdakas. Saan ka di pa ya mabaling? Mangal daw rin anak. Mabisi na kaon. Nagtingan di init tatang. Mabitlaang. Indak ipakada ang mabalintayon ti aginana. Sino ti pangipakadam? Awan mo't makita ka mang bambantay ka data. Adda tatang. Adda nakita kitay. Nakalamang laing dagijay. Anya di kayat na asawa ni Tidayta. Apayasan da kayat agpakita ka data. Diyak amo. Mabalin nga agahatap dalata kada tayo. Kan amang nobili ni Senyorito Branton kada tayo. Saklangan di makisarita kadakwada. Amangan wanya pa'y taramidon dakeng ka. Siya kung tatang. Saan ka basta-bastusan na kiti tao ni Senyorito Branton? Madaksan na lakit di ni Senyorito Branton. Masapol nga gananad kalata. Saan kayo nga mo? Noan niya talaga tinapaspasamak kini Bruno. Abangan wad dala ang itaglawlaw ngagsisi. Nakaringmat nga ta ni Branton. Inyawis ni Doña Silidonya ti panangal daw mi Ijay. Lumin pakadak, amakiyosara kiti telepono. Kasalitak ni Branton, tabangan numalumtol na makasangputak ni Jevilia. Margarita, hello. Apay asikati simbong bati ti telepono barang. Siyak ti nakagag iti panagkiriring ti telepon o di siyak ti mangsumbat. Tunta ka talaga, awad amom. Adda ka lay ti sangok, makitam. Uray dito'y telepono, pagpungpong tutadak, ibabain nakit din kinidon niya silido niya. Ay, pakawanan dak, no di yun magustuhan ti sumbat ko, senyora. Awan namin sa bali amang sumbat iti telepono. Ni Brandon nakaringan, kaya't ko makasalita. Nakariingan itay. Intuloy na matla tinaturog, senyora. Anya timbaganakan ka? Nalagip naman ni Bruno. Pagparikutan na launa iday dya Bruno. Oray pa inunatayan. Anya pa itimbaganakan ka? Nalagip na nga iti asyenda Silidonya ti nakasarakan da ide kanila kay Emiliano. Ang mga no adamat ijay ni Bruno. Nandyan na ditan ti papanunot ni Branton. Sige nga Rodan. Oray. Tanay bagakon ka dito niya Silidonya ti panagpukaw ni Bruno.
Akasaritak to inton mangmangan kami. Hidawag, abilidad na asawaran nagiti tao na ti aglawlaw ti asyenda na. At niya lakit din ni Doña Margarita. Naglakang agpungkap. Para tayo laang nga na ibagak. Sino kumatimang sumbat iti telepono no saan na siya? Ang titakas na nutong paan na kintun sumangpa. Ada nakakabalyo adintak. Nagabat sa amot tayo tayo. Malagip ko tibilin ni Senyorito Brando. Ang maturo pa imitlaang. Ada ka di pa nabati ngayon na po'y nanabarang. Mabisinak. Dandanisan anak sayan tilinuto. Siyakla ang tinangan. Napanmat ni Doña Margarita iti Hacienda Silidonia. Ikat ni Senyorito Brandon. Nang kapila ang itay. Imbilin na akasarita na ka no makasangpit ka. Rumarak kumamatlaan. Kasaritak pa ni Senyorito. Tapno makapagpakadak kwa na. Umay ka nga ro din ta idasaran ka iti kanam. Bareng makariing to ni Senyorito. Ayun gayam. Saan nyo ka di anak kasarita ni Senyorito Brandon? Aman, tinakuna na ket amang ano inwalang da ni Bruno iti Hacienda Silidonia. Mabali na kasta nanabarang. Pagsaritaan minto dayta. Jak nakasarita ni Senyorito Brandon. Sakbay arim marak manen. Inton rabi ilangan nga agsarita kami. Naklangi jahili. Adda na patag agatangag. Ngam sakbay alom nagtiinit. Ket makasubli ako na. Nakita. Ken nakasaritak matkit din Esmeralda itay. Mapanintayin ti agawit tatang. Madamdama pa ilong na kantinit. Awan ba't kaya ban? Timang bambantay ka data, anak. Saan tayo lang nga mo? Amang ano nakalamang da. Ngam ada ko man nang ngagtagaray kiti kabalyo. Agawit ay kitin tatang. Sige, sumakay tayo na ti kapalyo. Malumasa na nagpakita ni Manong Kapat. Ha? Apay kita. Esmeralda. Ah? Karay kiti kabalyo. Kat adag turong dito eh. Saan nga taati kabalyero na ita? Agdal na ka, ang ano? Amang anak kami kang tatang ko. Apay akalata nagsardang ti kabalyo. Kaslad na kabutang na anak. Tsak nga rod mo, tatang. Kabalyo na jay. Kaslag turong dito eh. Takas nagparparik na kanyak. Nagparik na laki di kinyangalo ti pagkat. Dumsagal ti kabalyo. Patarem la ko man ti kabalyo. Saan akaya ti kabalyo tagaraw? Ngam apay tatang, nagbalin kayo na takrot? Mabitlaan. Atay nagnagtagaray ti kabalyo. Saan nga tang isumot lang dita? Ang mga no ti kabalyero. Saan tayo nakasigurado, tatang? No ti kabalyero ko ma. Apay asan na nagparang? Pasapon lang sagana tayo. Naimbag, taka na yung itugtugot ko ti paltog ko. Dumsa kayo pa lang, tatang. Siya kung ti makam mo. Sige, anak. Magandandad ka kuma. Ama Emiliano! Esmeralda! Imanong gabat at gayam. Sige, saan kayo na dumsa agpay? Kumput kayo na imbag. Kumput kayo na imbag, tadaramidag. Mamatayon! Nagloko ni Esmeralda. Dandaninak na paltugan. Talaga akaguran. Tinasayaan. Agawid akit din.
Nakariingmat nga tan ni Senyorito Brandon. Amangan no nakasangpat pa yan ni Doña Margarita. Ket masangpatan nakngawan iti Villa. Ibagat tulatan nga daginatang ko iti ini. Nukas ta pagdamagandag. Sana bale. Ta sa anak ang nagbayag. Anya nga tati sumaruno nga aramidan ni Senyorito Brandon. Dahil kumapay labigat na kaya't kakasarita, Brandon. Yung binigbigat mo, tinagbarte. Nasakit pa lang ti ulok mo, ma. Anya tinagsarita nyo, kandonya si Lidonya. Naibagak kando niya si Lidonya, tinaibagam kan ni Barang. May panggapiti atap mo. Nga magad, no inwalang dati bangkay ni Bruno. Iti masakupan ti hasyenda si Lidonya. Saan tayo sigurado ang natahin? Nga mamangan no ijay, tinangilam mga daking kwan. Anya ti kayat mo sa awan iti dayta? No pampanunutin nyo apagatapak ni Donya si Lidonya, nagbidot kayo. Awan ka po nang aramidan ti Donya dayta. Talaga nga awan? Awagak to ni Donya si Lidonya. Ti pakada ka sa pulon mi ni Bruno iti masakupan ti asintan. Saan na masapol nga ramidem dayta, Brandon? Pinagunaya dagos ni Donya si Lidonya dagiti tao na iti kalman. Kat saan da nakita ni Bruno iti aglawlaw ti asyentana. Mama. Kada ito iti kayat ko pagsaritaan da. Masapol ang manayunan ti kadwa ni Emiliano nga gaik iti kaledaan. Tapno malpasan na marado kat mamulaan matan ni Jonas. Dito itangag sarita tapno sa namanggag ni Mama ti bagakken kagabat. Ipawil ni Mama asapulin nyo ni Bruno iti masakupan ti asinda si Lidonya. Ngam mapantayon tulat tayo jay. Sige, Senyorito. Ngam sakbay nga gunay tayo. At dapapananta masapa. Diyak malipatan tinaramid ni Esmeralda. Pagbabawian na tinaramid na. Anya ti panggapyo ang aramidan, Senyorito. Saan nanaskan nga bagakin ka? Sige, mapana ko niti kwartok. Maturugak amasaba ita. Nagpukaw nga agpaisaw ni Bruno. Kalpasan, anaamuan dagayam anasa paasimrek da Doña Margarita. Ken Senyorito Brandon iti kwartuda. Inundawayan damot ten tinagiinaw. Naturugan ni turok ko ni Borusyo. Makaamuda. Saan matasyak ti maungtat? Ano din siya yung nakanalbuong at nagasaw? Ay na! Ang sisinong batan dagiti kanalbuong! Sino dagiti rin maot? Kasano no makastrak na dito ibilya? No makita da ko na siyak laki dito muna apatayin da! Kabalyero! Kabalyero! Ti kabalyero ka na! Lala ka na! Ano na dyan kanalbuong? Sumrakang ko man iti kwarto, itay nangag ko dagiti kanalbuong, Senyorito. Sa nagsisinong baten dagiti kanalbuong. Nangag ko nga min nga impukaw dati kabalyero. Anya? Nagturoy din na rin maot. Matay kay tanlo ko. Kinalim ti bukod mo at alam! Ti palto ko, subjek iti kwarto ka. Ay na, saan nga agsardahay ti panagsisinong batag iti kanalbuong? Amangan no dakit dinatay. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sige, kakadwa! Saan nyo asardangan apaltugan ti kabalyero? Masapol ang makamatan, kan makamag tayo. Patayon tayo pa ikit din! Barang,
Anya ti kaya ta sa uwan dagiti kanal buong. Urek lang na paparingkwas. Ay na, agnanervyos sa pailang senyora. Adda nang raot ni Pibilya, ti kabalyero. Anya ti kunap. Kabalyero. Kat ni Brandon. Ayan na. Sinurot na dagiti tao yo anang kamat iti kabalyero, senyora. Oh, nagturadan. Marang, ingkala ti backshop. Senyora. Tonta, hagmulang nagkapailang darasam. Sawarin nyo anay bagti aglawlaw kakadwa. Ngam, agan nagkailang. Amangan nulib atan na kayo ti kabalyero. Nasugatan day jay. Kansan lakit di anak kadayo. Oh, agpapada kayo amin nga wan Silvina. Agmay salang na ya kabalyero sa inyo anapatay. Kilat ang naglibas. Idi pinaltugan mi, senyorito. Masapul ang masapulan nyo na ya kabalyero. Ure sang kayo amaturog. Sigurado kayo adito'y dinagtulungan na. Uwan, senyorito. Kinamat ko adagos ito naglibas. Kunak man nasintado ka gabat. Apaya di mo napuntaan na ya kabalyero. Impalubos yu pa'y ang nakalibas. Uray at laan at itiling itipid sa ti kanal buong tibaksat ni senyora. Naimba, tawan tinapuntaan kadagiti nabati dito'y bilya. Agpapada kayo kay Notel. Agbaybay sa lang dahil kabalyero. Impalubos yung kit din na nakalibas. Kaya tsuta patayan kayo lang yan. Ay, senyora. Oy, Barag. San ka makibibya ka? Kaya't mo tasikat paltugak taurin mawara ka ditan, ha? Ay, saan ka diya, senyora? Diyak pa'y kaya't timatay. Oh. Ay, senyora. Ada sumungad ang nakakabalyaw. Ang mga na nagsubli ti kabalyero. Anya. Kat anya pagbulang-langan nyo na kayo. Matay kaitan si kakabalyero. Apay, akas na tila nga, Miss Meralda. Kaslad na kinabutang mo. Naggapwam ka di anasapsapa. Nagwat-watak din nagpataray ti kabalyo, tatang. Iti agawid akon. Nasabat ko ni Manong Teban. Adad na damag na ni Manong Damian na napasamak iti Villa. Anya na ide. Adda ka na rin makot iti Villa. Atapon da ati kabalyero. Agmay-may sa arim maot edi Villa. Natural. Talaga amaingal aman nakigubat no kasta. Adda ka din napatay na kadagiti pasurot da Brandon. Wendo may sa kadakwada ken Doña Margarita tinatay. Day talang matinamuan da, tatang. Di pang panonota kita. Ang mga namadamdamalaan kat addan ni Senyorito Brandon kan dagiti pasurot na. Addaman nga atapon tang ay lamlamang tayo ti kabalyero. Mapanak ag semi di Villa. Tapno maamuan tayo no anya talaga tinapasamak. Tatang, ang mga namadlaw da kayo. Tsaka yung nagpagkat kayo. Kabalak na ito, yan ako. Saan ka madanagan kanya? Mabitlaan, tatang. Da kayo ka di kabalyero? At pamasak di kabalyero, anak ko. Ang mga nuwad na makangag ka nagiti karuba. Sana may kat nga danalimad nga espya ni Senyorito Brandon. Agyaman na kiti dayto akapinanabaran. Agkakapsutak. Parbangon itay sumangputak dito'y Villa. Ay na, gistayan na disgrasya ni Doña Margarita ni Senyorito Brandon. Timpagarop mi ngamin kat nagsubli ti kabalyero. Natay ko man ni Senyorito Brandon. No saan ang nagmintis ni Doña Margarita. Ay na, nandaniak na talimu daw iti nervyos ko. Ay, talaga ang naranggas ni Doña Margarita. Kasjay lang arudan tinapasamak. Ang mga nagsubli ti kabalyero. Kaputan na sugatan. Adamat na sugatan kadagiti kaduayo, gabat? Nagasat na kit di. Tasandaan na puruhan. Ni Senyorito. Nakaringgayo man. Kaslam mo ko na niya ti ibagana kanya. Da kayo! Nuad da masiputak anatagare.
paltugak. Maawatan nyo? Ha? Denggan nyo na yung bagtibagan ni Senyorito Brandon. Mabalin ang nakadanon kada kayong tinapasama kiti Villa di Rabi. Rinaot na kami ti kabalyero. Ketalo apasurot may tinasugatan. Ken oray ti kabalyero. Nasugatan. Asino man ti makaibaga, iti paglimlim mga ti kabalyero. At dagunggunan. Saan kayo ang makapagulbod? Binaon ko ti daddo makakadwak anang sukimat kadagiti balbalayo. Iso nga agsaw kayo langan. No diyo kayat nga dadakas ang mapasamak kada kayo. Itay pa yan nakapanaw da Brandon kan dagiti pasurot da. Saan dapat lang makasublin? Amangan nupod no ang naglemeng ti kabalyero iti kabalbalayan kat madamatirang at ita senyora. Anya? Adulaki di ti mairamraman. Kas iti napasamak ide nga adda natay nga ubeng. Uray asino pa iti matay awan bibiyang ko. Di napatag baka magday di kabalyero kat sumbatan nati pa nakatay day di sa bilyano. Amangan no isuda dagi jayan senyora. Kakitaan di tatawa. Darasam di agaraw marang. Ang mga numadang rad ka man day. Saan pa nagmaumaw ti pungtot ko? Ay uuan senyora. Saan kakadibay lang ang naggabat? Sinukimat yun dagiti babalay. Nakita yung kaditi bagbagayo ang kabalyero. Sigurado ak anasugatan ti kabalyero. Saan lakit di anak adayo? Awan sa bali a pagkamangan na. No saan adito'y kabalbalayan. Ngam saan nyo mata nakita? Saan ka di? Saan ka di pa'y analawag ka na kayo na ita? Ar-aramatim ka dito utik mo, gabat. Agtungtong palak lang itibilin, Ama Emiliano. Do ipulong kayo kin ni Senyorito Brandon. Iti kinagubsang ti panagsasauyo. Anya tinamnamaan nyo mapasamak kada kayo? Saan akon? Amabutang. Saan ako nabutbungan? Gaputan na bayagan. Amabutbutang ak. No awan ti kabalyero dito'y kabalbalayan. Saan nga taada kayo ti kabalyero? Lakay Emiliano? Anya ti kunam gabat? Uri ka di ti utik mo kit na igabat ha? Kunam ang nasugatan ti kabalyero. Sige, no atapam asyak ti kabalyero. Nawaya ka amang kita iti bagik. Tapno mapanagdekam ngawan sugat ko. Isumat lagaya, masaan ka nakikuyog kada Senyorito Brandon na nagsubli dito'y bilya? Nagbati ka gaya, miti kabalbalayan. Sa nga pulo kami ang nagbati, nanabarang. Sinukimat mi anay bagdag iti balay. Saan nyo ang nakita, ti kabalyeraw? Nagalistilo ko. Nasugatan lang arudan. Nailumangan na kami pailaan. Ngamsaan mi nga enggan. Masapol ama kang magme. Nasiglat mat nga raw dahi a kabalyeraw. Naimbag kita itawan napatay na kada kayaw. Agan-anad ka iti panagsasaom, nanabar. Amoyo, no kasano ti kinaranggas dagiti asyendero. Agyaman at itiipan ang palagip mo kanyak baro. Naimbag ka pa ita isakit na. Ngam ni Bruno, makirama namang dangran ka diyak. Nalagip yung mananday di Bruno. Nagado a problema ang masapol nga si Kaswan. Sige, nanabarang. Panawan kayo pa eh. Napuyatak namin ni Dirabi. Kahit ko ti maturog. Kan rumar kami kini Senyorito Brandon inton madamdaman. Agbarbarnuay ni Brandon iti pabasol na kada tayo anak. Gaputakas iti na si imak. Iti lauden nga miyanan ti Villa tinagkamangan ti kabalyero. Kaya't naasawan tatang. Iti asidag ti kaladaan nga agturong iti pagnanaadan dagiti empleyado iti aso karera. Kan asidag matan iti hasyenda sa Ledonia. Kasta ngagbayso anak. Ngam apay na iti kabalbalayan ti mayanda nagsapulan iti kabalyero.
Nagadayon na pagkamangan na no nasugatan? Agar aramid da iti istorya. May sapay na jagabat. At tapon nakidin na siya ti kabalyero. Tatang, kasano na may danon day takin ni Doña Margarita? Awan pamanagdag da. Awan matsugat ko. Ibagada na sugatan. Saan dan samat makasigurado no nasugatan ti kabalyero? Wan gayam. Ayan tayo mang bambantay kada tayo. Nay, kita ada sumungad anak kakabalyo. Mabit lang. Sino na kitulolo din da? Ha? Nakitipada tayo trabahador. May lasin ko yan, Maysa. Di Manong Ignas. Ipagpaguyod tayo ti kabalyo. Nakitipada tayo trabahador. Una yan na kinaranggas da. Itahipay nga impilin ni Senyorito Brandon nga itasarap ti pamigat da. Pagtigos kanulaang. Ang awan pa'y. Kat imbilin na nga inakriingan ni Gabat. Tagpuyog da kano amang sapul iti kabalyero. Ay, malagip ko tinaypaga ni Gabat. Ang mga nila kay Emiliano kano ti kabalyero. Itay pa'y ngagsausawar tay ti kaunasan. Ngamawan nakita ta pagilasinan kabat. No nasugatan ti kabalyero, mabalin ko mga datid ti darah itinagnan. Ang sigurado ak adito itinagturungan na, senyorito. Kap na kam? Amom no sa dino ti pagturungan da iti akaunasan? Iti asyenda si Lidonya. Senyorita. Numamon da ito ni mamawin no. Masalamaan ta di pasurit ni Donya si Lidonya. Agong itlakid di ni mama. At niya nga ti pangadeng nyo, senyorito. Ituloy tate agsawar. Iti kumamang iti asyenda si Lidonya ti papanam. Makamukan. Ijayak mo tapasat. Sige, senyorito. Sige. Urayan niya ti mapaspasamak. Nasken makemagan na ya kabalyero. Tap na malpasan di problema. Awan tumuten pagpanakal dagiti trabador. Ket nawayak to namang rami di kayat ko kin Esmeralda. Anjir eta. Kastulad dara da ito ya. Gabat! Nagsubli ka! Anya da jay. Datang kerasakas. Di kabalyero. Amangan lo adalah hita sidag. Saan nakasantuan ti bala ti paltugo kabalyero. Gamasabo lang makambag kasi bibiyag. Senyorito. Apay. Gabat. Anya day tabulong. At dalangig ko anak kerasakas. At dalangit asidag ti kabalyero. Garay giti kabalyo. Talagang adda dito iti kabalyero, Gabat. Ditaka magna. Ijayak mat. Pag sindabatan ta ti kabalyero. Iti da ito'y agundaway. Masapol ang makamagdan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Imo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patalatang. Balagan ka manan barang. Ibagam amin na nagsaritaan nyo kin Gabriel. Noon niya't inaramid na iti kabalbalayan. Ay, kwa, senyora. Kasano na ito? Katapay kag mo lang ka. Agsao ka ah. Kayat mo ti malatigo. Ay, saan ka di, senyora? Wanya barang. Dinamdamagak. Senyora. Tonta! Talaga pagpungtutan na? Ay, senyora, ibagakon. Atapan ka no ni Gabat, anila kay Emiliano ti kabalyero. Aniya. Ha, inka ibagakin ni Porsyo. Mapandalaan nila kay Emiliano.
Nakapanunot ni Senyorito Brandon na mangibaon iti kadwata nga gaik diti kalidaan. Nga muuna yan, tinamayan dagiti pasurot na kadakwada. Talaga dakas da tatang. Pinungod ti ima dagiti trabahador. Sa pinaguyod da ka dagiti kabalyo kabayatan ang magbagnada. Talaga nakadakdakas da. Man ano kumaanagnada nga imay ditoy. Naglablabos dan. Tatang, panawanan alabanan tayo ida. Sakbay nga damatay kada tayo. Kasaritak to dadamyan kentiban. Ngam, amang namang da kayo dagiti agbambantay. Sige, agtrabaho tan. Baliwan tan to tag sarita. Dito yan ti pagpatinggan ti dasdas, senyorito. Awanan ti dalan dita. Narabar dagiti natatayag aruot. Delikado, nusumpok tayo dita. Amangan no, adabiklat, uno karasan. Uray da ito apaset ya sindakit na baybayan. Ngam kabisadok da ito alugar. Da ito ti dalan kitagturong iti kabalbalayan. Nasikap at talaga ti kabalyero. Ti pakas daawag. Awan pulos ti pagilasinan itinagnaan na. Sigurado asimpog dita. Magitam da ito abulong gabat. Saan nyo gayam nga imbulang data, senyorito? Juan. At tapag ang naggapo na ito kini kabalyero. At adimting anak kakabalyo tatang. Pasurot lakit di manon ni Senyorito Brandon. Nagadudan amang bantay kada tayo. Kaslabalod mo tin ti kayarigan tayo. Kagadwa, agtrabaho tayo. Sang kabasit lang panagbidot tayo. Amangan numadusa tayo. Tatang, Agtrabaho tayo lang, Esmeralda. San tayo abibiyangan ida? kitaan nyo dagiti dimtan. Kasla da birbirukan da. Dakas tek parparig na kanyak. Madanangan ang tatang. Agkalma ka lang, Esmeralda. Kitagsagana ka. Nunaskin, lumaban tayo. Kay Emiliano! Emiliano! Tatang, da kayo ka no? Paingat ah. Kay Emiliano! Masidag ka! Nasken asumurot ka kada kamay! Tatang, Kaya nakakano kasarita ni Doña Margarita! apay nga tatang. Dakas tek parparig na kanyak. No siya nakasumurot kadakwada. Ang mga dudakdakas di mapasamak. Ang mga nuadapay sa bali ang may ramraman. Saan ka ngagbutang, Esmeralda? Awan ang buka basol ko ken Doña Margarita. Ngam apay apapa ayabanda kayo. Sige, panawang kan. Sumurotak kadakwada. Mangpili kayo ti katuam kabat. Agsubli kayo ti nagkapunta. San nyo nga ingkan na sa pulan ti kabalyero. Kabat! Senyorito! Oh, nanabarang. Kaslamat ang daragan ka. Abde ka di man ang remote? Ikuha, senyorito. Nagsasaruno kayo laang adimteng kada bursyo. Kadua na ni Emiliano. Agda nila ka Emiliano di Villa. Marag! Asino titiptag! Ni senyorito Brandon, senyora! Duada kinigabat! Ibagam kini Brandon, sanda makibya. Siya klan ti makisarita kanila kay Emiliano. Nanabarang, anyo dahi. Apay, apinayaban ni mama nila ka Emiliano di Villa. Or-orayak ti sungbat mo, Emiliano. Agpudno ka. Si kakadi ni Caballero. Doña Margarita. Iti daytoy akinalakay kon. Kabalak ka di pa'y ti makirangat. Diyak mo tagusari ti palto. Sana day tatikayat ko amang ngagkan ka. Sungbatan nak. Pilpilitin nak amang pasakit ken ka.
Ulit ka di pa iti saludsod ko, ha? Si Kakaditi Caballero, sumumbat ko! Doña Margarita. Kuda na Senyorito Brandon nga dasugat ti Caballero. Kitaan nyo man no dasugat ko. Imbagak ka di akas tati sungbat mo kaniya! Hiya! Hiya! Partakang pa'y tagtaray ang alo. Matsapo na makadanon to ni Villa. Kastaon na di ba nagtibayogon? Adala kiti dakas nga aramidan na kinitatang. Ano ba niya kung matibaso ni tatang mo? Hiya! Hiya! Ha! Ha! Madamang kamkaman kanyang anak kakabalyo. Nagitidlakid di pasurot ni Senyorito Brandon. Igaw gawin dak itay nga mainuadat ko lang ida. Kinugtarak pa'y tidadtuma. Naskan na maispal ko ni tatang. Nawapilitan ng ama kipinatay. Arabidak! Hiya! Hiya! Aglablabas dan. Masapang nagpatinggan ti kinadakas da. Hiya! Hiya! Ay na, uray akla makasangit iti asik kini Emiliano gaba. Itay imuli ak iti bilya. Kat nakita ti pananglatigo ni Doña Margarita ken kuana. Rumbang ka di amasyan kayo kadag iti trabahador, Nana Barang? Saan adusaan ni Doña Margarita? No awan basol da? Ay, saan ko kumakayat nga ibaga hanggang pinilit na. Anya nga minti imbagayo kin ni Doña Margarita? Ti atap mo ani Emiliano ti Caballero. Anya? Imbagayo day takin ko na? Ang apay? Atap ko lang day jay. Basol yun, Nana Barang. Ay, No mapatay na nila kay Emiliano. Saan ka kadi ang makonsensya? saan ko mamat? Awan ti makasupring iti kayat nga aramidan ni Doña Margarita. Kitaan nyo. Saan pa'y amalapdan ni Senyorito Brandon? Inramraman dakbay. Ay, dita kayon. Panawan kayong manlaangan. Hiya! Hiya! Masapol ang makamakang ko dagiti kakadwag. Orayan dak iti imbilin ko apagdadanunan mi. Ay, delikado ti panangibaga ni Nana Barang kini Doña Margarita. Tinagsaritaan mi maipanggap iti atap ko. Ati Caballero kat nila kay Emiliano. Ay, amangan no dosaan nak ni Senyorito Brandon. Ha, adda masabat ko anak kakabalyo. Ni Esmeralda. Ho! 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 Dakas kayo! Anyan din naramid yung kinitatang ko! Esmeralda! Agsubli ka iti kaladaan! Saan nakalabdan man o gabat? Masapol na may salakad ko ni tatang! Numatay ni tatang ko! Patayan kayo amin! Ano niya tinaramid yung kanila ka Emiliano, mama? Natay samatan. Nawanan na iti puot na ita. Gapo iti panang latigo kenkwana. Nagadwasog kat iti bagina. Agraman takyag na. Adan sapay tiro pa na. Gungguna na. Dikit din sumong bati tinalintag. Di na kitinaklunan nga iso ti Caballero. Kasla na kayo imposible day ta, mama. Lakayan. Di na laki di amo tagpaltog. Kandang laan na kumay ti paltog na. Mabitlakan. Nakaamuan nyo ti day ta. Saan ka di ngayon baga ni gabat kan ka? Saan? May sapay ng ulbod. Ayabam tayo ti sa runok ano saan? Pimanaw mo't lang, mama. Nangikoyog iti kadwa na amang sapol iti Caballero. Marang! Mga lakay ti dadom! Kat buyatam nila kay Emiliano! Adda ni Nana Barang itiruar, mama. Saan na kayo amangag? May sapay day ta barang. Isa runok adosaan. Mangayap kalatan iti pasurot mo amang bagkat iti day ta alakay. Ipurwak na iti kasabagan. Puuran na pagigid din. Tauray maksat ti magkainan. Anya day diya nga rin bangaw. Saan na kalatan? Palubusan na ka makastik iti bilya. Kaya't ko makita ni tatang ko.
Saan nyo adamnan ni Esmeralda? Mataksan kayo kini Senyorito Brandon. Esmeralda, ladingita. Saan nga ipalubos ni Doña Margarita asumrek ka itibilya? Sana mabalin! Anyat na pasamak ng tatang ko! Naawanan lang itipuot ni tatang mo. Anya! Tarok! Magayab ka itikadwam! Bagkatan nyo nila kay Emiliano nga irwar. Darasin nyo tagtignay. Tapos saan nga agugat ni Doña Margarita. Iti da ito'y apasat, tinagpatinggaan mi kin ni Senyorito Brandon. Agwawaras tayo. Sumpok iti kasamakan dagiti daduma. Angam agannad kayo. Amangan no adda biklat, wenno karasaan. Kuna ni Senyorito Brandon, iti labas dagiti kasamakan. At dadalan nga agturong iti kabalbalayan dagiti trabahador. Amabalin ang nagkamangan ti kabalyero. Agdadanon tayong tumatlaan dito, inton madamdama. Tatang, nakakaasi kayo iti na may anda. Unay na nagrangkas ni Doña Margarita. Nagkatuti sugat yo. Iti laonay rupa yo. Tatang, agriin kayon. Ay, Esmeralda. Amangan no, madamdama pa lang ang makapuot ni Emiliano. Tatang. Sumrek ka tibilya, Esmeralda. Agsarita tabay. Pangururayam ang makapuot ni tatang mo. Ngam, senyorito, agungot ni Doña Margarita asumrek ni Esmeralda itibilya. Nanabarang? Sino akiti pa nagkunam dito bilya? Ikwa. Hingga ka sarita ni Tarok. Ayban na ni Gabat. Adda na patig, apagsaritaan mi. Sige, senyorito. Naulpit kayo. Anya ti basol ni tatang ko. Anya ti basol ni tatang ko. Sana siya tinanglati ko king kwana. Ni mama. Awan makalapad kini mama nung makapungto. Namuan ni mama. Nga tapon ni Gabat ani tatang mo ti kabalyero. Aniyo? Di awanan bain! Tatang, agyamanak na nakapuot kayon. Agawid tayon. Tatang, saan niyo pilitin ti bumangon? Saan niyo ba yung kabailan? Naranggas launay ni Doña Margarita. Panawanan alabanan tayo ita. Tatang, Oray nakapsodak pailaan. Kaya't ko ang mapantay tinangikalyan da kadag di paltog kan bala. Panawanan nagsursuro ak apumantog. basol tayo ito ni Manong Gabat, tatang. Di kabalyero. Tatang, Siya kaya't adda amadosa. No talaga, anatured. Apay asan ngagparang. Apay asaan na rumaot itibilya. Ket patayon na da Brandon kan Doña Margarita. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, itituloy iti tampok na istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.